Atu caan cu phungchimtu nih Baibal a relnak caan si lai. Baibal a rel dih khawh in church choir sinin hlaremh dawh kan ngeihnak caan si lai. Cathiang hmun thum ah kai thimmi a um le mah cucu kan van rel hna la. Pakhatnak cu Johan dal thum caang caang thum te kha si. Jesuh nih cun biatak tein kan chimh, ahohmanh hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian pennak kha a hmu kho lai lo tiah a leh. Cun Pahnihnak cu Rom dal ruk caang nga hi si. A thihnak ah amah he kan thihṭi ahcun nunnak i thawhter a sinak ah kannih zong thawhter ṭi kan si ve lai. Cun pathumnak cu Kolosa Close dal dal thum caang kua le caang hra te hi ka vun rel la. Nan mihlun cu a hman tawnmi a ziaza he khan nan i phoih cang i mithar cu nan i hruk cang caah pakhat le pakhat i hleng hlah u. Hi mithar hi a sertu Pathian nih amah mui lo chin lengmang in a tharchuah lengmangmi cu a si. Cucu amah hngalhnak kha tlamtling tein nan ngeih khawh nakhnga caah a si. Pathian nih a biathiang thluachuah pe ko seh. Kan Khrihfa nun ning le. Thawngṭha bia tu hi biapi tu si lo zeidang bia cu tlawm khawh chung in chim usih ti kha ka lungput si. Sihmanhsehlaw biahmaiṭhi ah lunglawmhnak von chim lo awk a ṭha lomi tlawmte ka nei le mah cucu von chim ka duh. Um, LBC he hin zeiti hmanh in pehtlaihnak cu ka nei tuk lo. Sihmanhsehlaw nan sinah hin ai tel ngaimi ah ka cang. Voi tampi nan sinah hin kai pum. Cun thonghnih helham ahhin ramleng hawikom le tintin cawnpiaknak cawnnak kan nei le hi ka hin voi thum voi li tlun in nan nan rak kan on le cucu ka hin kan rak um bal. Cucu lunglawmhnak chim caan zong ka nei lo. Kan kan i pumhnak kha a phun ai dang ve le cu poh cu lio cun nan sin lunglawmhnak chimnak caan ka nei lo. Cu bang zong cu lunglawmhnak ngaingai kha si. CBA pastor, TABC ram in pastor cheukhat a ra khomi an um. Tindah cawnpiaknak kan rak nei hna le a zarh zarh khat til bantuk khan voi hnih voi thum voi li ka hin cawnpiaknak tlun in ah kan rak in ka rak hman bal. Cun a biapi ngaingaimi cu LBC ngaihchiatnak fak taktak ka ton lio ah LBC ah ka hnem hmasa tu nan si. Thong le kum sarih ah November thla ah hi ka hin Rangoon ah hin ka fale letin kan um hna. Kan um hna hi ti cu kanmah le kan rian cio in Rangoon kan phan le inn ah hin ngakchia pahnih lawng kan kan kaltak hna a nu he. Cu kar ah cun a nu nih a rak kan thihtak. Mah tikah cun a ka hnem hmasa cemtu kha LBC nan rak si. Tampi hawikom nih nan, nan rak kan hnemh i bulhnak hna zong tampi nan, nan ka pek i cucun Sangpui pa Reverend Dr. Sang Or le Pa Hup Dr. Cung Lian Hup te hna an um lio kha si kaw an thei le cang kan leklak an ka chuah hnawh i kha zeitin thlen an ṭhut to la an ka ti a atu hi zeitin thla ka um la tiah khua a khang ding thinlung he ka um lo hi ka u ka nau nan um le khua khang u nan khan ning pon kan um la ka ti. A si khe a si tak an ti le cun khuan khan le zan in motor kan kan tlung. Mah lio ah khan suimilam tlawmpal te kan um chungah khan LBC hi a kan a kan a kan chuah hnawh lo nan um lo ti awk tluk in ka ruah. Tampi nih nan kan chuah hnawh thazaang a kan pe taktak. Le mah cucu lunglawmhnak chim awk si ti ka lung i um pengmi a tang pengmi cu cucu si. Le tu ah hin nan sinah lunglawmhnak ka van chim khawh ceu a si. Le nan von ka ngaihthiam la. Kumkhua zong nih cun a von a von ka chilh ziahmah le cu tikah Cu lawng si loin tutan ah hin phung nanmah lei nih phung nan kan chim lai an ti tikah sapa that nih kan pa cem na um cu teh nangmah nih chim a ti. Ka lungkhom khi si set lo. Midang nih chim hna seh law kei nih ngai ning law ti ka duh. Ka chan chung ka chim ko cang la ki cu. Phungchim hi kai tim sik ti lo ka ti le. Sinain nangmah upa cem na si chim ka ti. Pathian nih hna tla lo maw si hnga zei maw si hnga a karlak ah ka zaw ka thi deng. Ka zawt lonak sau tuk ka zawt ka thiam lo le ka ka zual maw zual lo ti zong kai thei lo le cucu a ka pawng i ummi Holy te pawl kha rak fel hna khan ka zoh le ai belo si ṭung la an ti inntang ah khuaipi innchung nu kha sibawi leklak te a ka zoh le ka vong zual deuh lio ah khan leng an chuak. Cucun sekhan ah rak tehpi ko ti sekhan ah ka tehpi. Na kal kho lai maw ti. Keimah cu khuazei maw ti ahcun pacan cu khi maw si hnga dik kal kho e kal kho lai lo ka hei ti. Ka kal le ka kal kho set ti lo. A ka tlaih, a ka hruai pah. Sekhan kan phak ka sar marang lo khin ka um. A zan kha ka lung zong khi fim set lo, ka um tuning kai thei lo. Sekhan ah zeitin an um ti zong ka thei ti lo. Kan si hna hei ka chunh hen ve le zan khuadei ka khuh, dong lo in ka khuh le a belo si phung ka chim kho la lo pa that vei lunghrip in rak um hi, mah tin ka um hi te ka ti le a si ko cu hei ti. Sinain nizan kan von i chawnh tikah amah kha dam ti lo, dir lo awk ka ṭha ti lo le cucaah cucu vei ka von i phisinnak zong ah khin va cang ko selaw cucu dirhmun ah cun ka dir le nan ka ngaihthiam la he ti hna hi ka von i din pah lengmang la. A si khawh chung in tawi tein chim cu ka von i zuam la. Kan cathiang kan von relmi ah khan vung khan von i ot cang u selaw ka von rel le cangka khan um cuka cun a thok lai i cuticun a kal lai i cuka cun a phi a chuah te lai cu ti nan theih viar ko la. Si ko lo maw? Nan theih viar ko la le nan theihmi te kha ka chim ko la. A si taktak la. Zeicahtiah cun kan theihmi hi kan hngal thlu lo. Kan hngalhmi hi kan fiang dih lo. Kan fianmi hi kan ngei dih lo. Kan ngeihmi hi kan si dih lo. Dot tampi um. Theih le si karlak an dot tampi a um caah khan minung kan sinak ah cu dot ahcun kan vaivuan viar le kan theihmi thawngṭha hi, khamhnak hi, kan theihmi Khrih zultu sinak hi a si kan va si taktak tiang ah khin cun a va zu tuk cang. Le cucaah cun a sining ding te a simi cu an sinak ah khan Pathian sunparnak ai phuang, Pathian mui a lang. A sining te i an hngalh ning te i a si chih thliahmah lo mi cu a cheukhat le bang cu Khrih thangchiattu kan si ko cu aw. Le cu ruangah cun kan lakah hin cuka cun zei bantuk ah khin thla kan cu ah cun a karlak ah kan tang viar, kan theihmi hi kan si bak lo. Rak i rak i ruat cio la mu, i ruat cio law khoika zawn ah ka tan ti kha na tan ve sual ahcun kan kal lai i si tiang kan phan la. Zultu taktak si tiang kan kal la le nan tannak hmun paoh in nan kan bawh la le kan bus cu nan rak i cuan ve la le si tiang phanh kan i zuam la tiu le Rangoon line bus bantuk sila kan i thawh la le kan theihnak in ka theih Bible nih azin dah theih an theih lu ahcun an zumh khawh lai ti bantuk khan nan theih lo ahcun bus cung i kan kai lo ahcun zeitin thla sinak tiang cu kan phanh khawh la, hngalh lam hmasa lo ahcun maw a hmasa bik cu theih cu si taktak ko. Le mah cucu minung kan sinak ah hin zei nih dek a kan donh hnga? Minung kan sinak hi a limit tuk, ani a bi tuk le sertu Pathian he kan i pehtlaihnak ah hin sertu Pathian cu ngan tuk ko, Kannih cu hme tuk using kaw kan hngalh khawh ning kha a tlawm tuk. Cucaah cun cawnpiaknak nih cun le a tam tuk phun a tam tuk phun hi hi bak hi si timi kha an tam tuk. Cu hi, hi bak a si timi cu an kal vima an kal vima tikah an si baknak va si ve awkah duh a nung lomi a tam tuk. A ping le pang a simi kha an tam tuk fawn. Le cu lakah cun kannih zong he kan i tel sual kho men ko. Cucaah cun ṭha tein ngai selaw zei nih dah neih mah cucu keimah ka hmuh ve ning keimah i ka tuak ve ning kumpi kum 30 pastor full time in ka ṭuan i nihin ni tiang Khrihfabu pathum kilkawi in ka um mi ah hin ka hmuh ton ve ning ah zei nih dah cucu a neih timi kha ka hei kawl ve i ka hmuhmi ka chim. Nai hrawng cu cu lengmang cu ka chim. Atu hrawng hi voi tampi ka chim cangmi a si. Cun tu hnu zong ah hin zeimaw can cu ka chim ko rih rua lai dah. Tarlei ah hin bia hi kan nonnok deuh tawn le Johan hna kha tarpa a si hnu ahcun zeidang chim awk ka thei ti lo, ka fale pakhat le pakhat i daw aw a ti lengmang an ti a phungchim poah ah. Cu zong cucu ka si ve ko rua. Nan zumhnak a hram hi aw hmaan seh, nan zumhnak a hram hi dik selaw nan zumh ning ṭhan ning a dik la ti kha ka chim lengmang mi si. Cucu a phi si ko le a karlak ah cu kan theihmi cu hngalh kan van i zuam la le cu kan hngalhmi cu si kan van i zuam lai ti cu kan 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 kalnak cu si ko mu. Le Zeidah ai thawk ti ahcun Bawi Jesuh bia von la hmasa cem sal kan rel hmasa cemmi kan cacang ah khan hrinthar na si hrimhrim awk si ti si. Mah kha kha Nikodimu he ni an i ruah ning sel ani kha cu Farasi chungmi a si caah Jesuh nih hrinthar a timi kha a si ko a timi zong cu kan um. Cu si loin mi zeipaoh hrinthar lo cun a si kho bak lo hme cu a timi kha kan um le cu hrinthar cu kanmah le kan zawn in kan rup tein kan si dih awk cu a rak si taktak. Le cu hrinthar cu kan fiang kho ti lo. Ni kan i bung bantuk cu kan si. Hrinthar cu kan fiang kho ti lo. Le keimah cu ka hrinthar ko. Atu ah hin nan zate hin nan hrinthar ma hrinthar lo in ti hna ning no tam deuh nih hin ka hrinthar nan ti bak la. Zeicahtiah cun zumh hrinthar cu zumh cu hei si ko cu ti kha hi atu kan von relmi a dongh lei ah khan a von fianter. Nikodemu he bia ni ruahmi a dongh tikah khan catialtu nih a von pehmi cu Pathian nih vawlei a dawt tuk hringhran caah fapa neih chunte a pek le amah cu a zum mi paoh cu lotlaunak an phan la lo, an lo ral la lo, an thi la lo, zungzal nunnak an nei la a ti cu mu. Le zumh timi cu cucu hei hrinthar cu si cu an ti ah khan a phi kan lak hngap. Si zong cu a si ko lai dah. Zumh si ahcun zumh cu teh von kherhlai rih u selaw zumh cu teh zeiti zumh kha thla hrintharnak a kan phanhtermi zumhnak cu a si. Kan zumh ko ṭung i zeicah thla kan nun a ṭhan ziahmah ne lo. Kan zumh cu Nikodemu sinah na khuaruahhar hlah, thli cu khoika na hrang le khoi zei khoika na ai ot le khoika a kal ti na hngalh lo bantuk kha si thlarau rianṭuannak cu cu bantuk cu a si ve a ti mu. Le mah khan i khan Zumhnak kong kha a fianter kho bak lo. Thli khoika in ai thok le khoika a dong ti kan hngalh lo tluk khan cu zumhnak cu zeitin ai thawk le zeitin a dong ti kan hngalh. Zeicahtiah cun Jesuh Khrih ka zum ti paoh in khamhnak an si lai lo ti a fiang caah Bawipa Bawipa a timi paoh vancung pennak an lut lai tinak si ṭung lo tiah Jesuh nih a kan ti cu mu. Le um, cu pinah cuticun an hong um lengmang i zumhnak kong ahcun an lung cu a fiang kho hrimhrim lo. Jesuh nih zumhnak a timi kha an, an, an lung a fiang kho hrimhrim lo. Le cucaah pakhat pa nih khamhnak hmuh awk zeithla ka tuah la a ti. Ciah cun nawlbia te na va zulh ko. Nawlbia cu ka no tein ka zulh ka zulh dih cang cu te. Zei nawlbia hei a ti theng. Zei nawlbia ti cu ti ahcun vei ah nu le pa le Pathian cung i kan kan tuah ding thil kha a chim. Cucu ka hmet ka no tein ka tuah dih ko cang le zeidah ka bau rih ti a zoh i a sitak zaangfak ngai si ti khan an lung in a ruah. Le mati sia cun pakhat te na bau. Va kal na thil vial thil na neihmi vialte va zuar dih. Sifak va ṭhen hna. Cun ra law ka hnu in ka zul a ti. Ra law ka hnu in ka zul a ti. A si na si kho ti lo. Zeicahtiah cun amah cu mirum si. Mirum a si lawng si lo. Kanmah zong kan ti cio si lo. Kan zul kho hlei lai lo. Kan si kho ve hlei lai lo. Cu ahcun zumhnak cu nih cun a kan fianhter kho hei lo. Cucu zumhnak si cu ei. A zummi cu cuticun um awk si cu ei. Kan fiang kho hlei lo. Kan fian lomi cu zeicah kan fian lo ti ahcun kan neihchiah vialte hlonh kan siang lo, sifak ṭhen kan siang lo, Jesuh Khrih sin nuzulh cu taktak cu kan duh ti lo. Cucaah cun a zultu pawl sinah keimah cu zulh nan ka duh ahcun nifate mah zawn ruahnak pakhat hmanh nei lo nan hlawt dih la nanmah le nanmah nan i hlawt la nan dawtmi nan unau nan nu nan pa nan fanu nan fapa zong nan hlawt hna la keimah nakin nan daw deuh hna la lo keimah nan ka dawt deuh la cun a biapi cemmi cu nifate nan vailam nan i put la le nan ka zul lai ti si. Nan vailam nan i put lai nan ka zulh lai ti si. Vailam put i zulh cu a ruah awk nan theih kan theih thluamthlam ko. Kan duh na loin Jesuh Khrih duhnak a si timi cu kan i tlaihhremter lai tinak si. Nan theih ko, kan theih cio ko tiin kan ruah. Sinain kan si kho maw? Cu tak ahcun a si. Khoika thla a fianternak kan lak rih ne la. Cu ahcun kan si kho lo cu aw. Hohmanh kan si kho lo cu. A fianternak dangte kan kawl rih hnga maw? Vun kawl rih u si law. Minung a simi Paul nih minung caah a fiantermi zawn in vun la sal Paul hi zultu lamkaltu hna lakah amah nih cun a caan lo i a chuakmi ningcang lo i zultu i sermi ka si ko ti ko nain Pathian nih a herh Bawi Jesuh nih a herh a ti caah a karlak ah a sermi kha si. Le cucaah cun minung ca tam bik caah a kan chiahpiaktu a si i Pathian le minung i pehtlaihnak Pathian khamhnak Jesuh Khrih ah sermi cu minung sin i a phanh khawhnak dingah tam bik a kan fiantertu si Paul. Cucaah cun zoh hnik usih Paul Paul bia a tampi le lak awk a tampi ko la. Sinain ka vun lak duhmi cu nihin i ka vun relmi kha si. Rom dal ruk caang nga kha si. Makha Rom dal ruk kha dihlak in rel u law ti ka duh. Zeicahtiah cun Rom dal sarih vung phak tikah khan minung nih Pathian timh ning kan tlinh khawh lo ning kan i zuam len zong i kan tlinh khawh lo ning kha a chim. Le Dalruk a hramthawk ah hin Pathian velngeihnak, Pathian he remnak kan hmu cang i zeihmanh mawhchiatnak um ti lo, sualphawtnak, condemnation, sualphawtnak pakhat hmanh um ti lo a ti. Le mah ti si ahcun kan duh paoh in um a ngah ko ne lo maw? Sualnak license a kan pe ko cang ne lo maw? Tin ruah ol te. Cucu na si maw? A ti amah biahalnak a hram dal cang khatnak ah khan sinai sai lah sinai sai lo. Zeicahtiah cun sualnak he pehtlai in kannih cu kan thi cang. Cu he cucu a von fianternak ah khan kannih cu Khrih kan zum kan timi kha amah he vailam ah khenhchih kan si, thih thah kan si ve cang. Cun amah cu thlan chungah vui a si bantukin kannih zong vui kan si ve cang tinak pei si cu. Cu lawng si lo, Pathian sunparnak nih a thawh ṭhanter bantuk khan a sinah kan tho ṭhan ve lai te kan von relmi te kha hung si. Kan von relmi te kha amah he kan thi ṭi ahcun a nun a thawh a nun zong kan nung ṭi ve lai ti si. Cu ka cun a hung fiang ngai cang. A hung fiang ngai cang. Nan a tang rih thih cu mah le mah cu i thah khawh a si fawn lo. Kan thi fawn lo. Jesuh Khrih kan zumh ah kan thi fawn lo. Mah ka zawn ah cun ruah ngaingai a haumi cu thinlung thlarau dihlak in kan ruah i nunnak dihlak pek in kan ruah a hau cang mah ka cun. Zeicahtiah cun a thi ding kan si cang. Na thi lai ma thi lo, thihnak tiva kam ah tlang ah kan vung phan cang. Le cu thihnak tiva cu na tan lai ma tan lo ti si cang. Tipil kan in lai ah khan mu a sawsawh si lo cu. Tipil in lai, tipil innak tlang i kan dir ah khan na thi cang lai ma thi cang lo ti dawh si cu. Na lungthlehnak a hau cang mah cu cu si. Le zumhnak timi a biapit cemnak ri cu cu ka te ah cun a si. Thihnak tiva ahcun kan i paih cang la. Kan thi lai ma thi lo, kan mihring sinak cu vailam ah khen chih cu kan hna tla taktak maw, Khrih he thih cu kan hna tla taktak maw ti cu cu ka cun a biapi tuk cang. Le tuaktan loin thlumthlam loin tlai kan ti ti kan pil kan zuang kan chuak le kanmah lila kan si. Cuka zawn cu cuka zawn ahcun mi tam cem kan tannak sela ti ka ruah. Titsa mi le thlarau mi kan pum hi titsa le thlarau ai fonhmi nunnak a si. Kan nunnak hi ka tinak kan pum si loin kan nun hi pumsa le thlarau ai fonhmi a si. Titsa mi le thlarau mi ai fonhmi a si. I hiti kan um hmun kan ko tho te ah hin kan ko kek te ah hin thil ṭha a duhmi le thil ṭhalo a duhmi sining kan nei veve si ko lo maw? Thil ṭha rumro a duhmi hi ka hin a nung cu thil ṭhalo rumro a duhmi a nung ve cu cu pahnih cu a um ṭimi kan si. Cucu Pathian nih a kan ser ning si. Aho kan mawh hmanh si lo. Ka sual zongah keimah mawh si lo, a ka sertu nih cuti ding cun a ka sermi si. Sinain lam a kan serpiak cu. Cucu dawh cu sualnak le thihnak i a kalmi pum cun dawh nunnak le thluachuahnak a kalmi pum ah cun thlen a kan tim cu. Cucu Khrih nih a tuahmi cu si. Vawlei sem kan Pathian nih cucu a timh pengmi si zeicah thla cucu nung ko hei kan ti selo kan va nun ding si ko Pathian cu zeizong tuah kho si amah nawl si ko a si tak ko cu nung ko a ti selo e kan va nun ding khi si ko cu a ti lo zeicahtiah cun Pathian cu ka zawn ah cun kan bia a ping deuh vong pial u selaw Pathian nih hin minung hi a kan dawt tuk nak a san tuk nak si duhthimnak a kan pekmi kha pelte hmanh ukpiak a kan tim ti lo. Mah duhthimnak cu mah te nih i thim awk in a kan chiah. Kan i thimmi paoh kha ai kha cu ṭha lo hi a ti ko zongah a kan thlau a kan thlau lo. Hihi a ṭha ko hi tiah kan hmuhsak. Hi a ṭha lo hi tiah kan hmuhsak. Kal kan i tim ahcun kan ke kar hlan cu ṭhatnak lei kan kal tikah chiatnak lei ah a kan merh piak bal lo Satan lawng nih cucu tuah. Chiatnak lei kal kan i tim tikah Pathian nih ṭhatnak lei ah a kan merh piak bal lo kanmah duh thimnak si. Cucu minung ah hin a biapi tuk hringhran. Cu duh thimnak te ahcun kan thihnak le kan nunnak a um. Kan i thim zungzal ding. Cucu cu duh thimnak ahcun thihnak le nunnak a um zungzalmi si. Kha kan bia vong kir si. Cucaah cun thih amah he thih ṭi cu kan i thim kan ti le tu hi kan i thim taktak maw ti biahalnak i hal hnik u. Kan i thim taktak maw? A ho ho ti loin keimah thawk in a tar cemmi pastor kum pi kum 40 renglo a ṭuan cangmi thawk in kan kan fanu kan fapa tiang ngak min tleirawl ngakchia tiang i thim hnik u, rak i tuaktan hnik u. Na na thi maw? Thih cu nai ham taktak maw? Nai ham ahcun kir a ngah ti lo. Na kir ahcun Pathian cungah titsa phoh na si cang la. Atu i hiti na sual nai thim hlan i na sual ahcun minung sining kel in kalmi na si. Sihmanhsehlaw na lung nai thliak i um sie Bawipa na hnu in kan zulh cang la. Vawlei le vawlei sinak le ka pumsa sinak vialte cu ka kaltak ve cang la. Kaltak dingin ka lung kai thlek na ti hnu ah na kir na lo cun titsa phoh na si cang la. Pathian nih a zi a kan zut cang la cu. Pathian nih a zi a zut la. Le cucaah cun nai thlek ma thlek lo ti kha saupin von i ruat u ti ka duh. Nai thlek ma thlek lo na thi maw? Atu ah ka thi le ka thi cang a ngah lo. Kan nung rih, khua kan sa rih, kan nihin a um thaizing um kum vui um rih, kum tampi um rih. Cu ahcun ni ani le a caan le a suimilam kip in lamṭika kan phan zungzal atu kan chimmi cu lam lamṭika in von chim u selaw a ṭha um, thlarau le titsa lamṭeka kan phan zungzal la. Cu ahcun kanmah cu kan thi kan ti ko zongah kan titsa kan mihring ko tho cu kaltak awk a ṭha hlei lo le cu he cun kan kal peng le cucu Pathian nih si hna seh ti a kan duh ning peng a si. Cu ahcun vawlei cungah hin Khrih i thim in thlarau nun i thim in nung zungzal hna seh ti a kan duhmi cu si. Le cucaah cun kan thih kan thih cang hnu ahcun nunnak kal lengmang ah kan tonmi lam ṭaka paoh ah thlarau lam Khrih lam kan i thim peng kha a si. Cucu kan vailamtah put cu si la. A har tuk deuhnak hmanh ah a hei um rih ko seh ti vailamtah chiah riangmang i ti saduhnak hi va kal ta. Cun nikhua hong ṭhat deuh le khoi pu cang nang ti ken phun a si ti lo. Vailam nikhua chan a chiat zongah vailamtahnak khi put zungzal ding. Cucu dawh zumtu hmasa vialte nih an rak tuah le thihnak hmai ah ngam tein an vailamtah put bu tein hi hi ka si ko hi hin ka um ko hi ti an ti ngam cu. Cucu dawh kan Khrihfa sinak ding hi si cu. Cuti a kalmi hrat cu an nun ah hin Pathian sunparnak a lang i Pathian pennak kha an kalnak paoh ah an neh ah khan Pathian pennak kha kal thluahmah cu. Cuti a si lomi cu a ṭhatnak ah put i a ṭhat lonak i a chiatami kan hnulei ah cun Pathian pennak a rawktu thil nih khan a kan dawi ve, a kan zulh thluahmah ve. Le cuti a si caah cun mah cucu dihlak te thih ding kha kan hna cu a tlak hrimhrim cu a hau. Le thih le thih lo kongah Kanmah cu kan i thihter kho lo. Amah belte cu kan thinlung dih umnak in Bawipa Jesuh Khrih kan i thim taktak khawh. Kan hna tla kho. Kan hna tlak tikah khan cuka zawn te cun Thiang Thlarau rianṭuannak kha a hung ummi cu si. Thiang Thlarau rianṭuannak cu khuaruahhar rianṭuannak le mithi thawhternak ah hi pumsa i a zawmi thawhter nak hei ti bantuk mitcawmi khuahmuhnak kebaimi damnak ti bantuk lawng hi a si naisai lo le a taktak ngaingai ti ahcun nanmah kanmah thlarau in a thimi kan kan nunnak ah khan a si. Kan thih thihnak kan lungthlehnak a dih taktak ko. Zeihmanh dawntu um lo i kan lungthlehnak a si tik lawngah hin cu tikah cun Pathian nih kanmah khan thihnak cu a tuahmi si. Kanmah tuah khawhmi si lo. Kan lungthlehnak a dih taktak tikah cucaah cun dawh thihnak i a tho ṭhan. Aw, hitin ti u sih. Tipil kan in i kan thawh ṭhan tikah hin tipil kan in cu Khrih he kan thi ṭi ti a si i a thawh ṭhan lei ah khan kannih cu tipil in taktak he tahchunh ahcun pastor nih a von kan thawh ṭhan, kanmah te zong in kan tho ṭhan mu. Le asinain kan thi tik thlarau lei in kan ti ahcun kan kan thinlung dih umnak in lungthlehnak kan neih ahcun cucu thi taktak cu si. I cuti a thi taktak mi lawng cu a tho ṭhan taktak mi si. Le zumtu cu ngaingai ti ahcun a tho ṭhan mi ai bumi kan si. A tho ṭhan mi kan si. Sinain bia pakhat a um le a nung nolh timi khi um. A thaw zong voi khat cu vong dih. A thatur zong kha a ban tiang ahcun a um ti lo. Sinain a von i hrim ṭialmal le a hong nung nolh le a minung sinak ṭhiamṭhiam a nung. A thi taktak lomi a nung nolhmi kha a minung sinak a nolh. Cu bantuk cu thlarau i thihnak le nunnak han a um kho ve le ka thi taktak ko ti kan thi taktak lo na buin kan lungthlehnak a dih taktak lo buin a thi le tho ṭhan bantuk i kan um ahcun a thi, a tho ṭhanmi kha a tho ṭhan a si lo, a nung nolhmi kha si. Titsa he a nung nolh cu, thisa he a nung nolh cu, le cu thisa he a nung nolhmi cu a hong ṭhang ceumau i a thisa a nung nolhmi kha a ṭhan a cak deuh i thlarau lei kha daithlanh le bang ahcun chikkhat te thisa cu daithlanh le thlanh lo a hau lo. Amah tein thisa mi a si caah a khulrang tein a ṭhang le thlarau sinak kha a chilh le a piang tharmi ai rawk nolhmi kan tamnak hi cucu ruang cun si. An thi taktak lo. Cun a si lo hmanh ah hitin a um. Mah cu ahcun kan cuka zawn cu vun phit ta ning law thihnak le thawhṭhannak kongah thinlung dih umnak in thih a hna tlami kan kan hna tlak ni ahcun Pathian Thiang Thlarau cu a fim tuk hringhran. Kanmah kan i theih lo zongah a kan theih le a theih caah a theih thihnak cu kanmah khan a tuah, amah tuahmi si. Cun cu ahcun thihnak a tuah i thihnak a tuah hnu ahcun thawhṭhannak cu amah tein ai zul ve. Cucu thil umtuning a si. Le mah khakha Pathian he kan i pehtlaihnak ah thlarau le tisa karlak in Pathian nih nunnak ah kan pehtlaihter ning, Khrih nih a rianṭuannak in a van tuahmi kan cung i a phanh ning cu a si. Vawlei dihlak caah khamhtu a si kan ti ko. Mi vialte a khamh hna. Sinain keimah a ka cu khamhnak cu ka sin a phanh ṭung lo ahcun zeidah santlaihnak a um? Zeihmanh santlaihnak a um lo. Cucaah cun na sin a phanh hau. Ka sin a phanh hau. Ka zumh lei a phan cu tiah na ruah men la. Zumh kan timi sullam kan fiantermi si cu ei tu cu zumh kan timi a thuk biknak zawn, a dih donghnak umnak zawn cuka zawn cu si. Nangmah na dih lo ahcun na zumh kha sullam a nei lai lo. Tho ṭhan lai. Cucaah cun Kolosa ah khan Paul nih a von fianter ning kha a ṭha tuk. Kolosa kan von relmi kha hi mithar hi a sertu Pathian nih amah lo chin lengmang in a thar chuah chin lengmang mi cu si. Cu zeicah thla si ti ahcun amah hngalhnak kha tlamtling tein kan hngalh kan ngeih khawhnak hnga caah a si. Ti cu aw. Le mah khakha mit Tharchuah zoh rih usih. Tharnak tharchuahnak tharchuahnak a um lomi tharnak cu a rauh hlan ah thar lo he ai tluk la. Tu kan chim bantuk cun titsa cu cawm a hau lo, ken a hau lo, zohkhenh a hau lo, amah tein a ṭhang, a ṭhan a cak tuk. Thlarau tu hi biatak te kan cawm ken lo ahcun titsa mi ah a ummi a si caah khan chikkhatte a lo fawi tein a thi ṭhan kho le khamh tlau lo hei ti bantuk te hna cu minung ahcun minung sinak ahcun ai tel lo. Pathian rianṭuannak tu ahcun a va si ko lai nain minung sinak ahcun ai tel kho lo. Zeicahtiah cun kannih hi pangpar cin a duh ngaimi kan si. Rose par an pehmi kha kan cin le an pehnak cunglei ah khin a tang khi a yain a va si rua cu a cung i hong kan pehmi khi rose a ṭhami nai ngan chia rose kan ti Bengal rose kan timi tia tia ai dawhmi khi a si. Mah kha kha kan hei zo i hong ṭhang le ai pehnak tang in a hong keu ṭhan tawn. A tabawa kha a kokek nge kha a hong keu ṭhan tawn. Cu a keuh ahcun thlongpiak zok lo ahcun cu cu khulrang tein a ṭhang. Khulrang tein a ṭhang le kan pehmi kha a chil zau ko. Cu a ṭhan chung ahcun khan i khan a khi vawlei ṭha a dawpmi vialte kha ei dih caah hi kan peh chommi kha a ngor ṭha ti lo a par zong a hme cun a donghnak ah cun a thi. Cucu minung kan nunnak thlarau nun le tisa nun kalhmang ah hin a dik tuk hringhran. Na pianthar ko zong ka pianthar ko zong ka piangthar ka thi taktak ka nun ka nun ah hin Pathian nih thih a thlarau in thihnak a tuah taktak ko le Pathian kha ka mit in ka hmuh taktak ko ka ton taktak ko amah belte cu ka daithlanh kai pum lo cathiang ka rel ti lo thlacamnak caan tampi ka hmang ti lo cucun thlarau ṭhawnnak thil kha zeihmanh ka tuah ti lo le cun cu lawng si loin pu tisa thil a hong corhmi kha tu kha a ṭhang le cu nih cun voi tampi zumtu zumtu lo ah a kan tuah ṭhan tawnnak kha si. Cuti ka ti tikah ka zum ti lo an ti lo zongah an umtu le an sining in zumtu a si lomi ah an i cang lengmang. Cucu a poi a poi tukmi cu si. Cu ruangah cun Paul nih Pathian nih a thar chuah lengmang a ti. Mah kha thar chuahnak zongah khan kan biaṭhing ah khan a vong kir ṭhan. Lungthin dih umnak in i thlen kha kan duh lengmang kha hau. Cu nih cun kan ton kan kalnak lam kip ah a suimilam le a minute kip in kan tonmi duh thimnak ah khan thih lengmang kha a kan fialmi cu si. Cucaah cun nihin ah u le nau nan nan zatein cah kan duhmi hna cu Pathian khamhnak cu mi vialte caah a si, mi kip caah a za. Zei bantuk sualnak ca paoh ah a za ko nain nangmah sin a phak lo ahcun cucu zeihmanh san a tlai lo. Nangmah sin a phanh a hau. Nangmah sin a phanh i nangmah nih khan na nunnak ah nai lak ve in na si ve kha a hau hrimhrim ko. Kha. khati nangmah ah Khrih thlarau nih thihnak a tuah i na nun kal lengmang ah a vailamtah put in lungthlehnak kha thlarau lei ah na tuah zungzal kha cu a hau zungzal ko la. Daithlan a ngah lo. Daithlan lo i cuti ṭan peng cu a hau cang. Le cu ṭan peng chungah cun minung sinak nih cuticun zeitindah cel hnga te nan ruah hnga? Cuticun a si lo. Pathian Bawi Jesuh nih a chim. Hihi cu minung caah cun a si kho lomi si. Sihmanhsehlaw Pathian caah cun zeipaoh a cang khomi si. Ti mah kha kha tikan ngaih lah tu awk zong a si lo. Zeicahtiah cun kan tuah khawh lomi hi pei kan thinlung dihlak i kan kan lung kan i honnak hmun ah Pathian nih kan ruah phak lo thil lianngan le thil khuaruahhar cu a tuah cu cucu pei a kan khamhnak cu si cu ti kha nihin ah hin chim ka duhmi si le sau nawn pi ka von chim le lunglawmhnak tampi ka nei. Hi khamhnak hi nan cung cio a phan seh. Cun tu hnu ah hi ti bantuk i i tonnak caan ṭha kan van i ti theng lo zongah vancung ah Pathian hmaika kan i tong cio te hna lai. Pathian nih thluachuahnak kan pe ko seh.